ahin pen isivet si kaiketa pulo. Itum lam ta ningje bom vang bomlo, ba council aphan sitame itum pressurize kori bomlo, je kedamtang September 4 arni MoS 2021 laso accord kachesign Delhi hadak, Government of India, Government of Assam lapen Karbi Anglong along song throk rising nangtang ke-ot atum angbong. Laso lamdon kachetok angton male kechokche pule nelitum laso kehang ta ram bom kali. Setame clause 2.3, ha jasemet pe clause 2.3 along isi ketok do, tokdak lake Karbi Anglong arat det kalilo, kadokave ta chini-etlo lake, Assam along atum aphan theklong-etlo. Ya hadak ketok abang lahelo. La 2.3 a-clause along ketok abang ke tribal area arlo along. Tribal area arlo alongsi abang ke non-tribal atum election thurdun longji. Haladak laso keraipi dokok. Laso keraipi along abang ke jasemet pet kachini nangji ke lahelo. Lake Sixth Schedule a-area pina. Apotsi dak ke Sixth Schedule arlo kedo alongle atomon alang angton ahemphu ke lake Sixth Schedule along ke tribal atum lo. Lake hala constitution alongsi tokdaklo. Pini komatlone aphan aning kepangsamji pu amen pen ladak Sixth Schedule arlo along non-tribal atum aphan political rights nangpi pu ke lake very much unconstitutional lo lake, unconstitutional lo lake, kroi un-e. Karbi Anglong arat atum ke lake kroi thekthe. Laso apotsi nangchesong bom vang bomsi non ta pini Dokmoka along setame laso kachesong abang ke rat thurpak pen isi Government of India, Government of Assam la atum aphan pressurize kipi isi amei lo lahelo, je non apor kedo ahut nanglitum prapjin pen la chepekeng tha. Athe labang itum theklongdaklo ke. Isi mowa kedo abi along jongsi borali lodun phlot pulote borali ke cholapo. Le kemanghuji akam si avelo. Apotsi pini Karbi Anglong ke Karbi atum ke mowa detlo. Aisi akhei sopi ponli mowa pu kipu ke. Akhei komhek lake. 5 lakhs vet a-population do. 5 lakhs a-population along jongsi dak jongsi hala a-crore kahisap a-community atum jongsi election nangthurdun long pulote, laso 5 lakhs atum aphan ke mo arnisi ke joilutpo. Lasi laso borali kelodun plot ason asai abang prapjin pen non kachari bom Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai Tuliram Ronghang atum aphan neli dak pensi pudaklo. Nanglitum ke non ke double engine kali, triple engine lo. Dak council ta BJP lo, state ta BJP lo, ha central ta BJP lo. Apotsi nanglitum ke